Gitu. Saya mainan apa ya yang dimandiin tuh? Kecebong ini aja tak yo sampe mandi kono. Kayak anak. Enggak, soalnya gede. Main apa ya? Bahwa dialah pembunuh Brada Jesse. Dia hanya tertawa terbahak karena nggak mungkin seorang polisi menjadi pelaku. Dan anehnya sekarang pintu rumahnya bisa dibuka. Perlahan-lahan mereka masuk ke dalam dan tiba-tiba ternyata di sini kita cuma membersihkan rumah dan menjaga keamanan di sana. Karena kecurigaan mereka masih belum hilang, keesokan malamnya Debbie punya ide untuk menaruh HP di sampai mereka mendengar apa yang dibicarakan olehnya. Biar gak kepergok sedang mengintai mereka sekalian main petak umpet bareng anak-anak Mbak lainnya. Ibu tuh nggak mau paham ya.